Tabe, Pung. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ipakkolingi, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillah walhamdulillah. La haula wala quwwata illa billahil aliyil azim. Rabbi syrah li sadri wa yassir li amri wa ahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli. Allahumma anta rabbi la ilaha illa anta khalaqtani ana abduka wa ana ala ahdika wa wa'dika mastata'tu. A'udzu bika min syarri ma sana'tu. Wa abu'u laka bi ni'matika alayya wa abu'u laka bi dzambi faghfirli fa innahu la yaghfirus dzunuba illa anta. Innal ladzina qalu rabbuna Allah tsumma istaqamu tatanazzalu alaihimul malaika alla takhafu wa la tahzanu wa absyiru bil jannati allati kuntum tu'adun. Sadaqallahul azim wa sadaqa rasulun nabiyul karim wa nahnu ala dzalika minas shalihin wasyakirin walhamdulillahi rabbil alamin. Bapak-bapak, ibu-ibu, sehat-sehat bangki? Ibu, sehat bangki? Alhamdulillah. Namu tu taeng doi, iya ko to sehat, alhamdulillah. Daripada buda itu doi na to malasa. Kira-kira mbo itu tapilei? Taeng apa pilihanna? Iya tu makanja, Ustaz. Iya, maja to kore gari, Pong. Iya tu makanja, Ustaz, buda itu doi. Terus saya mau kerja bahasa patinja? Oh iya. Bu, iya, iya, tapahang. Iya. Buda itu doi, mega tu doi, na to sehat, Ustaz. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Iyana tu ko to sehat, Pak, Ibu, Masya Allah, tau sogi manekki tu yang kai hadir. Ah, mampanangka, Ustaz. Ternyata, Pak, Ibu, saya lihat harga organ tubuh manusia, harganya ginjalta itu, Bunda, tabe, 2,7 miliar harganya. Pak Besti, hargana ginjalta itu 2,7 miliar. Harganya jantungta itu, Pak, tabe, Pak, harganya jantung kita itu 1,6 miliar, Pak. Harganya hati itu 1,4 miliar. Jadi tabe, miliaran mana gitu hargana watakkaleta. Jadi, ko meloki sogi, tabalu itu. Tapi ya, innalillahi wa inna ilaihi. Iya, njo, Ustaz. Silessureng malebbiku nennia tomatoa malebbiku engkae hadir. Bersyukur kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala dengan mengucapkan kalimat Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Bersalawat kepada baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dengan mengucapkan Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad. Makkutana sahabat, Pak, Ibu, "Ya Rasulullah, kira-kira wedding mogaro tatanrai matu umma'ta ri esso ri monrinna Puang Allah Ta'ala, ya Rasulullah?" Sipulunni tauwe okko padang mahsyar. Engka manenni rupanna tau, ya Rasulullah, kira-kira taulle moga tanraiwi umma'ta? Rasulullah tersenyum sipu, lalu kemudian menjawab, makkedai sahabat, "Magampang utanrai umma'ku matti ri esso ri monrinna Puang Allah Ta'ala." Magi? Iyaro umma'ku tuli engkai massalawa lokko ria akan diberikan cahaya di wajahnya oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amin ya rabbal alamin. Na de'pa je wita okkoki padang mahsyar, na wita je tappata itu maccahaya manenni. Gara-gara lampu. Silessureng malebbiku nennia tomatoa malebbiku engkae hadir, mudah-mudahan insyaallah biyaumil qiyamah nanti kita semua ini mendapatkan syafaat dari baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Narampei Puang Allah Ta'ala ilalang akorang malebbina, Bunda, tabe, Pak. Aina ma takunu yudrikkumul maut. Kenroko melo lao naseng Puang Allah Ta'ala, yudrikkumul maut. Kematian akan selalu mengikutimu, kata Allah. Kenroko melo lao. Kematianlah yang akan selalu mengikut. Jadi tabe. Aja na taillau yamateangnge, Bunda. Awesti. Aja na taillau yamateangnge. Apa biasa toje tu ibu-ibu e, ko masussani pakkalinoanna. Biasani massu ada yang makkada, "Eh, iya ko makkoni pakkalinoang, lebbi ramani matewe." Tabe, tabe, tabe. Biasa ki ga? Oh, mangaku ni tu. Makkunrene mattomi mega makko ibu. Ya apa kurang ni, de. Kujami. Tabe ternyata iya ada-ada iwe Bunda tabe he, diharamkan dalam agama kita. Aja na madosa bammi. Cek, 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 cek. Cek. Pada juita kona suruh nappaja iya mi. Iya. Iya. Jadi, Ustaz, aga na melo ipigau? Ya, ko engka masussa pakkalinoangnge, Pak, Ibu, angkat tangan kita kepada Allah, mohon kepada Allah. Allahumma ahyini ma kanatil hayati khairan li. Eh, Puang, iya ko maega deceng napapole atuo-tuongengnge me, tapatuoka. Wa tawaffani iza kanatil wafati khairan li. Tapi sebaliknya, iya ko maega deceng napapole amateangnge, Puang, talani taro-tarota. Inilah yang kita dianjurkan untuk diucapkan iya ko engka masussa pakkalinoang. Tapalani, Bunda? Ibu, tapalani? Njo pa? Jadi, pissempi. Dawo mo tapa basara. Iya, tapa bosogi bammi. Eh, Puang, iya ko maega deceng napapole atuongengnge, tapatuoka. Tapi naiyakia iya ko maega deceng napapole amateangnge, Puang, alani taro-tarota. Inilah yang dianjurkan untuk dimohonkan kepada Allah. Iya ko masussa-sussa pakkalinoang. Iya. Di? Silessureng malebbiku nennia tomatoa malebbiku engka hadir. Jadi aja na taillau yamateangnge. Kenapa? Yudrikkumul maut, kematianlah yang akan selalu mengikuti kita. Walau kuntum fi burujin musyayyada. Namutoku melo ko makkalicubbu naseng Puang Allah Ta'ala di dalam benteng yang tinggi dan kokoh, tetap kematian akan selalu mengikuti. Iyana alena nalami tomatoatta almarhum Pak Lanteng, yarega ambo nai Nyalong. Ya. Beda cedde mi. Ambo nai Jalong. Berarti anakna isangai Jalong. Oh. Masya Allah. Pak Jalong. Ale mage Pak Lanteng enjo na mate. Enjo. Tapi hanya dipindah alamkan oleh Allah, ipalette onromi, Pak Ibu. Oh, maccarama tu, imonda. Iya, taro ni. Itulah keistimewaannya mendengarkan takziah. Iya. Apa nasanga tu Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, barang siapa di antara umatku nasalaiwi bolana, melo illo maringkalinga naseha agama, makkeda Nabitta, appalanna tudang-tudanna ummaku iyatu pada iyako massempajang sunna 1000 rakaanna. Ih. Pura moki massempajang sunna 1000 rakaanna, Besti? Arualai. Dena julle paccappu, Ustaz. Alhamdulillah, tudang-tudatta bawang okko Bunda wenniwe. Insyaallah, iyako engkaki tudang-tudang maringkalinga naseha agama, padai appalanna ko massempajang sunna ki 1000 rakaat. Tapi iyako loki maccurita, engka-engka yo. Jadi tu syukur idi, Pak. Memang itu maringkalingai naseha agama, de' namagampang itu, Bunda. Oba. Oba. Oh, matindo tu, Mbak. Enjo tu matindo, Pak? Oh, enjo. Tapi, Pak, iya tu maringkalingai takziah, Pak, mawatang tu. Susah itu mendengarkan nasihat agama, Pak. Iya. Masussa. Nappa je yang kalinga penguasa, takziah si. Engka toje tau aku. Iyo bio ko benena, "Eh, sayang, tolo matasi ko bolana Pak Lantong." Langsung, "Ai, podo namanya lemmi tu napakoli-koli ustaz e. Ko tania suruga neraka." Aga memang je pale miri pakoli-koli ko tania neraka suruga. Makkeda benena, "Tolona jana sangat salang moka ko ustaz." Makkeda benena, "Sipoji ko ka." Nasappudangi, "Kullu nafsin zaiqatul maut." Yalemmi tu ayatna itu ustaz ko matasi e. Aga memang je pale miri pakoli-koli ne memang tommi ro ayatna kullu nafsin zaiqatul maut. Iya, ipakoli-koli lagi tu namalilu koe, sodding. Itu guys, sodding oke. Oh, itu. Ipakoli-koli nangko tu lagi namalilu koe. Apalagi ko de' ipakoli-koli. Ini. Nah, ternyata keistimewaannya mendengarkan takziah, mendengarkan nasihat agama, bahkan iya natudang-tudangi kaminang napoji Puang Allah Ta'ala, Pak Ibu. Engka dua tudang-tudang kaminang napoji Puang Allah Ta'ala. Tudang-tudang nasaba nyameng ininnawa. Aga ero? Bottingi keluargata, engkaki sipulung-pulung tudang-tudang. Masya Allah, iyanatu tudang-tudang napoji Puang Allah Ta'ala. Yang kedua, tudang-tudang nasaba sara ininnawa. Lembai lo ri pammasena alena keluargata, bali bolata, sikampotta, engkaki sipulung-pulung. Karena saking napojinna Puang Allah Ta'ala tudang-tudatta iwenniewe, nobbi malaika'na Puang Allah Ta'ala, "Eh, Kak!" Malaika. "Innaka?" Nobbi je malaika'na Puang Allah Ta'ala. Kare Puang Allah Ta'ala, "Eh, Kak, engka tu atakku okko Palawangnge. Sipulung-pulung itu maringkalinga nasihat agama," kata Allah. "Noko saksikan mereka. Sami'na wa ata'na ya Rabb, perintah siap dilaksanakan." Masya Allah, malaikat turun melaksanakan duduk-duduk kita pada malam ini. Lalu kemudian tidak hanya sekadar menyaksikan, Pak Ibu, tapi malaikat melebarkan sayapnya lalu kemudian bermohon kepada Allah. Apa permohonannya malaikat? "Ya Allah, jangan Engkau biarkan hamba-Mu yang hadir di rumah duka almarhum Lantong, ya Allah. Jangan Engkau biarkan dia tinggalkan tempat duduknya, ya Allah, sebelum Engkau ampunkan segala dosa-dosanya, ya Allah." Amin ya Rabbal. Masya Allah. Njo opa tu tasalai onrong tudangatta, Pak Ibu, pura yaddampengi ni sininna dosa-dosata okko Puang Allah Ta'ala. Ite, te, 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 te. Iya tu kanjana maringkalingai tas. Itulah keutamaannya. Iya. Bennengngi tapi tame matoje ro appalanna maloe maringkalingai takziah, Pak. Na de' je gaga to monro okko bolana, Pak. De' na monro. Bahkan tuli naillau nyoko Puang Allah Ta'ala, makkada panna pasi mudah-mudahan maega si tau mate. Cuma de' mi nappitangi Puang Allah Ta'ala. Makanya tabe yang hadir pada malam ini pammase hidayah dari Allah. Syara eganna silessureng selletta, Pak, saliweng. Yalengngi adisingeng okko Puang Allah Ta'ala, tapi de' yalengngi kesempatan okko Puang Allah Ta'ala. Syara eganna silessureng selletta saliweng, Pak, yalengngi kesempatan okko Puang Allah Ta'ala, tapi beliau tertidur mungkin di rumah sakit karena sakit. Bahkan engka ko bolana kasi mesti istirahat karena dia sakit. Tidak diberikan kesempatan oleh Allah. Alhamdulillah, idi iwenni, Pak, nalengngi adisingeng Puang Allah Ta'ala, nalengngi kesempatan Puang Allah Ta'ala, yang sangat istimewa adalah nalengngi hidayah Puang Allah Ta'ala. Ya, ko tania pammase nalengngi Puang Allah Ta'ala iwenni, Pak, na tidak mungkin engkaki, oke. Iya natuli taillau ko Puang Allah Ta'ala, "Rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaitana." Eh, Puang, jangan Engkau tutup hati ini, ya Allah. Aja tasampoi ati macinnokku kasi, Puang. Ba'da idh hadaitana, setelah Engkau memberikan hidayah kepada kami, ya Allah. Mudah-mudahan, insya Allah, hidayahna Puang Allah Ta'ala, Pak Ibu, mannennungengngi sampai ajal datang menjemput kita. Amin ya rabbal. Inilah yang dikatakan oleh Allah, "Innalladzina qalu rabbunallah tsumma istaqamu." Sesungguhnya orang-orang yang mengatakan bahwa Allah adalah Tuhanku, lalu kemudian istiqamah. Yang dimaksud ayat ini adalah mappigau deceng secara istiqamah, melaksanakan sholat, silaturahmi, istiqamah, dia selalu melaksanakan amalan-amalan saleh itu. Apa kata Allah Subhanahu wa Ta'ala? Nanti ketika dia ingin meninggal dunia, tabe, de'pa na okko akhirat. Pada saat malaikat, "Qul yatawaffakum malakul maut," eh malaikat, engka tu atakku okko talabange. Lantonge, engkau turun eksekusi, wahai malaikatku. Masya Allah, bukan cuman malaikat Israil yang hadir, tapi ada malaikat yang diutus oleh Allah. Malaikat, engkani tu atakku, melo ni tu cabut nyawana okko malaikat maut. Engkau turun bisikkan di telinganya, wahai malaikatku. Apa kata malaikat? Entong, palantong. Tong, la takhafu. Makkeda malaikat, tong, aja namu mitau. Wala tahzanu, aja namurangga sela. Aja na namasse nyawamu melo salaiwi anakmu. Aja na namasse nyawamu melo salaiwi appomu waramparammu. Wa yubashirul lati kuntum tu'adun. Apa kata Allah Subhanahu wa Ta'ala? La takhafu wa la tahzanu. Wa yubashirul lati kuntum tu'adun. Itaniro naseng Puang Allah Ta'ala, naseng malaika e, surga yang telah dijanjikan oleh Allah Subhanahu. Wa abasyiru bil jannati allati kuntum tu'adun. Makkeda malaika e, itaniro suruga pura najjanci Puang Allah Ta'ala okko iko. Sehingga kepergiannya Pak Lantong, Pak, dia pergi dengan tenang, dia pergi dengan baik, dan itulah yang dikatakan husnul khatimah. Tapi, Pak, Ibu, kematian itu sakit, Pak, Ibu. Peddi itu amateang, Pak, Ibu. Bahkan Nabi Idris, kenal Nabi Idris? Pak Besti, susseki Nabi Idris? Mboiki susse? Onjo. Nabi Idris alaihi salam engka toko cempa matasia ke makaraka kenal Firaun. Nah, saya kenal Ustaz makaraka melo karewa iya. Engka keluargana Firaun apa? Nabi Idris alaihi salam pernah meminta kepada malaikat maut. Il, Israil. Makkedai malaikat maut, malaikat Israil, magi Idris. Il, melo kappirasaiwi peddi'na mateangnge, peddi gaja iyaro ko mate tauwe. Malakal maut, makkeda malakal maut, de' to je kusengngi, apa tuli maccabu bawang ma. Melo kappirasaiwi malakal maut. Makkeda malakal maut, bah, mawatang itu pakko takkala purani kucabu nyawana iya tauwe, de' nengka palisui. Apa naseng Nabi Idris? Malakal maut, mohon engkau minta kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala bahwa hambamu meminta untuk dimatikan lalu kemudian dihidupkan kembali. Masya Allah, mangolo malakal maut ko Puang Allah Ta'ala. Tabe Puang, engkaro Idris e. Magasi malakal maut, melo inapirasai peddi'na mateangnge Puang. Tapi ko pura nasengngi cabu nyawana, iparewa ilisu. Makkeda Puang Allah Ta'ala, oke, jamani. Nabi Idris alaihi salam dieksekusi oleh malaikat maut. Dicabut nyawana. Setelah dicabut oleh malaikat maut, parewa ilisu. Makkutana malakal maut. Jadi, Idris, cerita jolo partner. Peddi ke jero mate. Makkeda Nabi Idris, Masya Allah. Peddi paga pale amateangnge malakal maut. Sakit itu mati malakal maut. Makkeda malakal maut, bagaimana sakitnya Idris? Makkeda Nabi Idris, akkasisebbu pi tu ilope olokolo e dalam keadaan hidup, akkasisebbu pi tu napappada peddina amateang. Sakit itu mati, Pak Ibu. Kata Nabi Idris, akkasisebbu pi itu olokolo e, bembe e, sapinna ilope dalam keadaan hidup-hidup, napappada peddina yasengnge amateang. Tapi bersyukurlah kita ini, Pak Ibu, sidang jamaah yang dimuliakan Allah, yang senantiasa, innalladzina qalu rabbunallah tsumma istaqamu, yang senantiasa menjalankan perintah Allah Subhanahu wa Ta'ala, insya Allah de' naipirasai peddina amateang. Kenapa? Ada janji Allah. La takhafu, aja na tamitau. Wala tahzanu, aja na murangga sela. Wa absyiru bil jannati allati kuntum tu'adun. Allah perlihatkan surga pada saat nicabuni nyawata ko malakal maut, sehingga kita tidak merasakan sakitnya kematian. Tadi oleh contoh. Nabi Yusuf alaihissalam. Nabi Yusuf. Nabi Yusuf. Tania Pak Yusuf, Nabi Yusuf. Nabi Yusuf alaihissalam tersebar kepada istri-istri pejabat istana pada saat itu waktu namelo iperkosa ko Suleha tabe. Tama. Suleha, istri raja, melo ladda ko Yusuf, saking gagahnya Nabi Yusuf. Makkedai bainena raja, "Ih, Calleda topa gaero i Saleha. Alena samelo lommani uranewe. De muna agaga nasero urane ro laingngi. Nangkalinga Suleha, oh, masessa nako. Loi malli apel Suleha. Nasuro dayang-dayanna lo malli, lalu kemudian beli setiap satu apel satu pisau. Jiji, okko yase'na mejang. Pura najiji, nobbi manenni bainena raja, bainena pejabatna raja. Eh, sumanennako, pada alai apel e sibawa pisau. Siapkan. Makkeda Suleha, eh, irani. Apa sanganna? Iya, irani. Passadiani pisomu, namuirai. Asu, asuko. Masya Allah. Massu Yusuf pole ko kamara e lalo ki olona bainena pejabatna rajae. Tania napale lamewe naira. Limanna na naira, de mopa napineddingi. Kenapa? Nasaba engka to magaratta lalo ki olona. Ada kenikmatan yang berlalu di depan matanya. De'na napirasaiwi. Limanna napale naira. Tabe. Begitulah kematian, Pak Ibu. Sakit itu mati. Tapi ketika Allah memperlihatkan surga di depan mata kita, de'na napirasai amateangnge. Peddi'na amateangnge nasaba magi, nappitanni surga pammasena Puang Allah Ta'ala. Amin ya rabbal. Amin. Silessureng malebbiku nennia tomatoa malebbiku engkae hadir. Tette aserani. Iya. Oh, silalona? Oh iya, tabe. Ipalisu si. Alena almarhum Pak Lantong injo ona mate. Tapi ipalette onroang mi okko Puang Allah Ta'ala, Pak Ibu. Karena kita ini manusia awalnya dari alam arwah. Oh, Pak. Oh, Pak. Ya, mati loh. Tapi, Pak, kita ini manusia yang hadir semua ini awalnya dari alam arwah. Dari alam arwah dipindahkan oleh Allah ke alam rahim, Besti. Selama 10 bulan 9 hari. Tabbale. Selama 9 bulan 10 hari. Opa. Opa. Tabe engka guruang okkoe we nalengngi Puang Allah Ta'ala. Makkeda Puang Allah Ta'ala, "He rajulun, he uranewe, muliakan itu perempuan." Kenapa? Pada saat engkau berada di alam rahimnya seorang perempuan, masessa tu makkunrai, Pak. Oh, Pak. Masessa duduk pakai jadi itu. Masessa tu makkunrai, Pak. Pada saat engka ki laleng wattanna makkunrai, Masya Allah. Apa tuh? Hah? Apa yang lari-lari? Masessa tu kasi makkunrai, Pak. Bahkan masa ngidamnya perempuan, Pak. Masessa tu makkunrai ri wettunna mangidam, Pak. De'ga nakko, Bunda? De'ga nakko, Bang? Iya, masessa. Iya. Masa ngidamnya perempuan, Pak, dari 1 sampai 4 bulan. Anu de nangka me nanre, iyaro melo nanre. Itu makkunrai ko mangidam itu. Makkeda bainena, "Opa, elokka manre burger." Makkeda lakkena, "Eh, asanna lagi itu, de kussengi. Apa yang mangkalinga? Korban televisi moja itu." Anu de nangka nanre, melo nanre makkunrai. Masa ngidamnya perempuan, weh, Masya Allah. Dan ternyata menurut ilmu kesehatan, iyaro makkunraie ko engka naeloki pada saat ngidangi, weh, na tidak terpenuhi akan mempengaruhi janin yang ada dalam rahimnya. Tangkalingai di kalloloe atau tangkalingai botting parue, atau botting paru ke. Tangkalingai, Pak, tangkalingai. Ya ko mangidangi baineta, agi-agi naeloki, tabe, penuhi keinginannya. Karena itu akan mempengaruhi janin yang ada dalam rahim. Ya ko melo i manre pao na tania wattunna pao e. Tatuttungi pare-pare baru pangke maros. Loki sappakangi. Iya.